echarles 1 kilo. Lo voy a echar todo. Voy a dejar una poquita nomás porque lo voy a hacer con el rodillo. Es una poquitita, con menos de 100 gramos. Ahora vamos a poner una cucharada de sal. Y le vamos a poner 200 gramos de manteca vegetal Inca. Vamos a integrar estas cosas. La manteca tiene que estar al tiempo para poderla maniobrar. Las manos tienen que estar limpias, por supuesto, muy limpias. La harina y la manteca la tenemos que hacer una. Integro bien la manteca y la harina hasta que se sienta así como arenosita. Ahora sí, ya le voy a echar el agua. Este es medio litro de agua, está caliente. Lo voy a dejar una poquita porque está muy húmedo el día. Como yo uso el agua caliente, yo maniobro este inicio, lo hago con una cuchara para no quemarlo. Aquí ya voy a ir haciéndolo un poquito. No las voy a hacer muy chiquitas, pues a este tamaño. Así mira. Voy sacando. Voy haciendo. Bueno, ahí quedaron ya más o menos. Ya cuando les salió forma, ya les hago a todas así, miren.